U-Asive Mpinda wazalelwa kule ndlu kwiminyaka engama-25 eyagqithayo. Akasenabazali kwaye akaphangeli. Indlu ngoku ibhaliswe ngam and kwilist yesibini. Andikayiboni indlu isakhiwa. Nangona ndibona izindlu ziphinde zisakhelwa abanye abantu. Ayikafika apha kum and abakabuyeli kum bandixelele uba ithini into. Uphila ngokukhongozwa ngabamelwane nabanye. Ndiyahlupheka apha ekhaya. Kunzima noba ndikwazi uthenga into yotya, ndidipenda koomeza ukuze ndibe nento yotya. Andikwazi nolungisa indlu because andinamali, andinokwazi ulungisa indlu ndingenayo imali yokutya. Ukanti kwilali yaseMbuzisa eMthatha kuhlala inkondekazi nabazukulwana bayo abahlanu. Bobahlanu abanaziqinisekiso zokuzalwa. Imeko yalo mama kudala injena wayehlala kule ndlu, le ndlu nayo yanetha, wazama umyeni wakhe saphila wanyinda lena indlu. Ya right, kwafika inkanyamba kulo nyanga pha lipheleyo. Yabathatha amazinge yawajula lesasicela abantwana mama khwengo beyibethelela. Yalapho zange ibe right, kungazange bekho umuntu ukuvelayo lincedo kuye. Yaye isonakala kakhulu. Isimbonono sezintsapho sivakele ezindlebeni zesebe lokuhlaliswa kwabantu. Isebe lizothumela amagosa azokuya ukuhlola le meko nge-19 ka-April ngokwengxelo ezothi ivele emva kokuba isebe lindwendwele likhaya icandelo elijongene nolwakhiwo lwezindlu ngokungxamisekileyo liyothi licebe libonelele usapho ngendlu yokwethutyana kungaphelanga iintsuku ezili-14. Isebe lizojonga ii-options ezi-available ukuqinisekisa ukuba usapho lufumane indlu yesigxina kungaphelanga iinyanga ezintathu. Isebe lezokuhlaliswa kwabantu eMpuma Koloni lisanda kunikela ngezindlu eziyi-87 kwiintsapho ezisezilalini njengenxalenye yenkqubo yolwakhiwo lwezindlu ezixabisa $15 lezigidi zeerandi. Kodwa eli sebe lijongene nokutsala emva ngezindlu ezingaphezu kwama-600,000. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha.